Nini je sorry hamian tongmani bufuran simeng mani. Tal di mas serong mana pula yang lep ni yak yasa rohon kanya mohon puron aja gay biti saya jangka mohon puron aja mani uric acid by sugar ni so kalau sugar ni biti sate rugui sakha pas stop khai saya cuma atasnya yang tiap yak jora pro kai bui pheke yak mo tomong boma ngam mohon pro du sapta rok na jagi saman pore kha apka agur dolan na jana thaka gagur tolan na jagi filang sap monoranjan mai jaka md bo nya jaman pore blood test khaye yak mo sonography khake bo sonography khake apro yak mo rok bo sonography family bebang normal 5 gai blood simik manjo jote 4.8 che dongsu gai apro doctor samani normal borok ni hingangkai 14 tono nangpo ngam se kai hinganga apro kai bano sar butom mai rodi dika nge sar butom naimani pore bano IGM admission khlai dika IGM admission khlai rimani pore thei duita rikaro nge thei duita rimani pore jaga sonography khaiman pore apro ka manjaka kidney problem ngabo kidney go problem ini simi sabo abo busuk kotor boro saya ithi bai simi hamana ini sabo nga yang abi tsara kap subaribo nga ba senje mansak subo sugebo mothani sini tomakari baptis mothani nahi mumbai belura thamanya ne flight ticket rok kai paikya yam sunu Nung mirangke jogal dang kata bu pak mana lokorong tam kasar mung nang nai. Rangkai flight ticket kaya mothani suba kelakya gara naijak nane hene musuk kalka posi saja ngeta ani dolo kilometer suba mawai tahu ya 50,000 hai to ngam suk bai to kulogla khaima tongo tam hin bai ngat kase tewo problem kotorok manjagi thangka hangkai lukuni suba sunang nai abun guninyo tabuk zaman sak kani dolo go subai tongo ngeta lukorok no khoksak kai pana zaman sak suba di hene angani khabai khubai koi jabo Nini bumung te parani bumung keso. ani mohonda bishop mate borma inkre soddapara tomakari bottolani Gadi ni ke family rok sabo tong nai nogo keso de. ani family tongo ani logiso gani serai kene okora hangke berei hena de borma tai kusu hangke chala paifle de borma borok surendra nogor english medium o pori tongo tago ang sori heme bai borgo school bebak no goroja engkai ngo ma tongo babu tongo ani berei kuya mas tongo Tirta university ko pori tongo engkai kuya selama sa tongo engke tai kusu ma sa tongo bebagai an kuya sumkeni tongo sala tai berei mas Sangtini oro phailebani sini dol sini takuk bicho komanda burma bini je sori no nugui sumkhanawi tini oro phailebani bok nangkai tabo kaise kotor bemar manja bini kidney wo problem hane doctor sajika nangkai tabo apa haikini sini dol ba subalanya hane je mante subana hane hadegia ka Engkai singoro haite khanaka borok already ticket tanjak yago rang keri himpano je rang tongsak je chuksak borok ticket doktanai khanawo borok Belur hospital thana hanai sing borok phai senaka borok bongni no singtebo subana nangnai singbo je manchak sing palekai rika sin dolok ngai tabo borok thangai treatment najang na phanche bongni lai kosto tamka bongni yago ticket ni dambo thangai kisa najang mani asuk se te kubun bithirok tamong no abotak saimi banai amon baganyo padi sang jo to tapuk bukna angkoyo sini tapuk bichono subana ni bagai bo najang kaham pergi temenan bagai ang jo to lokorono koyo bono kisa subana ni bagai Emne bini rok mani bufron jimi rok man bagi samika
bini look kai bo abo hotat korea kahanyo bai mas kaisa kahai bo bini sori nungjang mani engkai bu tabuk kai pesak dui hena ke bini salnai salta ma to hai kasi ko bo o jaga IGM bo treatment khaikya IGM treatment bale doctor pun mane rog apti rog ni rom noya tam ke doctor ok sapo sutu kidney problem pang nei apse santa engka bon baganya tabuk bono sing tibrahani phataro langi nai kese sing te bo klia be sai man nai engka nanya ni kan ke sing help nang borong ni suba sunango rang puisa rok jotini no jotana khoksa khoksa gari kan ke sing bobo nai kaham pun kai hamli tesa tongma phainya on lagi jotana no koi Ngay tabuk to tibro coba lain dong jasmine coba khate laisana coba kha kita bini bagai nang lokorong tamu sanai bahai ke coba ke sini je hamia dong nai ro hamnai te kubuma hamia rono bahai ke coba nai obo kisa saik nai tabuk angkonya musungo seng to tabuk YouTube roko social media roko nugo kebang borok coba lain mani abo belai kena kaham mansuk mong engkai ang tabuk sini tabuk bisuni bagi bang joto lukurang ma koinai joto seng je mansak seng te khorok sano sini borong suba ma kahikenya kono bang subanan bagi ang lukurang koyo aba hikena bobo phatara thangai ngaijage kaham kerengke hamai bobo kaisa normal jibon bobo tei tongma nai ni angka